king baka. Wow! Wow! Ate tawagan na ti kalding tata. Agsuda ti kalding. Di ba? Sa titudo kakabsat, kingaruot, nagimas ti, agigop ti napudot nga digo, no kastoy kakabsat ko. So ngaglaoya tayo man kakabsat, mapantay gumatang ti karna di jay. Di jay. Tayo jay papa. Karni ti kalding dahil ginatang dahil ti kapsat yun eh. Oh. At dati tulang-tulang. Wow! Isip lauyain tayo kakabsat. Tamang-tama dahil tinalamiis na panawag. Yung sakbay ti amin kakabsat. Ay kat. Asa na mapamay ti kapsat yung tigeran taning. Dahil tini may sa bulan kakabsat nga arunan. Sa bali gamin dahil tinagatang ko nga uring kakabsat ko. Natatangken. Ngem kwa, agbayag tibiggang na si kayo, ata lang tamabayag nga arunan. Pero yanan tayo nga kabsat, makibaka. Ay, agaron tayo maninan. Abutin tayo man ti siyam-siyam, dito yan. Padasin tayo man nga pagaron tayo ito bulong ti aba, kinayitang kay nakakabsat ang kumot nga nasang nga nailuto idin. Kita no, dati sardi nakakabsat ko. Pagaron tayo, baring na rubrob. Baring alis to nga maarunan. Ani? Pumigpigsa nga, pumigpigsa ti todo. Magic ba nga? Nagmet-met, nagpigsa ti todo. May kanati banlok ko nga kwa. Nagaron. Ay, eksapri. Ay, eksapri. Basta ba ito? Dalikan ko. Katikis na isa tayo magpanakakapsat. Ano maya mo umanit ti angot na. Tawang. Kuyas, ano mas lalo nga bumanggo. Panglo. Banglo si kayo. Paglaupan tayo ti kalding, kin ba kakakabsat. Dahil ito tulang-tulang na kalding. Wow! Sa tayo, lawakan ti lasag ti baka. First time ko nga lutong dahil ti kakabsat ko, glin na o. Anya, sino ti mayat o may makipangan kanya kay di kakabsat ko. O may igop tayo mamot ti ko ti kalding kin baka. Kitan tayo man na imas ti resulta na. Ato-ato yun kakabsat tag may sanak mo. Nasa pungatan. Awan silaw ko dito, irwar. Tayo ti bawang. Wow! Mas lumasa nga bawang ati sa baw na kakabsat. Long ti sibuyas, tanong mas lalo nga umimas kin bumanggo kakabsat. Yan. Dry sili. Beef cubes. May kakabsat na yun. Malingasaw nga kakabsat ka. Oh, na yun. Wow na wow. Ramanan tayo nga kabsat nung naimas mo't lang ti kalding tayo. Pero may burok na si kayo. Oh my God. Nagnanam, tapos medyo umatat-atat. Oh, Wow! hanggang na medyo naatat kaya. Aw. Aho. Nagimas kan kabsat man ti mga ano nga kabsat ko ne. Dada sebo-sebo na kakabsat. Ay kita ka, tikong kunakon ka. Kasano tayo nga? Kumutong na kastoy niya. Oo na yun. Wow na wow. Umigop-igop na kuli ah. Ang anak makaurayan ka. Yahoo! Naluto na ito'y. Laoya, kalding tayong kinbakan kakabsat ko. Husgan tayong kakabsat. Wow! Kita Wow! na ito ni. Una yun, kabsat ko. Wow! Malingasaw ati ang ti kalding na si kayo. Slapi ng paitan. Wow! Woo! Excited! Siyempre, dating na po tayo.
Hantay nga agsigin ta na adat ati di guna kakabsat. Pati style tankin kalamansi. Tanong mas ni imas kakabsat ko. May kayon nga kabsat. Tahusgan kayon daytay kwa. Laoyak nga kalding. Naimas na ito. Ay ko na yun sa nagregregatak kat. Na yun. Nagimas ngam kumagat ti adat nakakabsat. Wow! Ay na. Kat, iyo na taday dito lang kakabsat ko pudot. Pudot kakabsat. Ito. Hindi masang kabsat. Panalo. Ate tawagan na ti kalding tata. Agsuda ti kalding. Di ba? Kalding. To kalding. Nakagin. Ngayon. Ba? Anak. My God. Masam. Makin kapsap. Ngumot-ngut kayo mut Ngumot-ngut kayo eh. Siyempre, gulay is like repolyo. Igup nak mampay. Wow! My God. Imas. The best. Wow! Pray, nagrigat nga. Araw na dyan naglukluak ka. Worth it mo't kakabsat ko na imas mo't. Nakitin. Budot. Pudot. Naluknong na pudot. Kadasan yung kakabsat nga paglao kong tikalding kinbaka na imas. Kamari penut-penut na niya, kalukluk lang. Masam. Kemut na kubangam na pudot. Polyo. Kam. Sampai. Kapalan kayo, kabsat mo. Ay, kay diti ko nakagamin ko. Awan sinardangan dito yung kamsat. Itaan nyo man eh. Na yan ako. Aya kayo. Nagsardang ito dun. Dimas. Atat. Alagbabay na ko nga kapsat ta. Ngat-ngatan pa rin kapsat yun na ito eh. Nagkuknong. Good night kakabsat ko. Sweet dreams. Ngayon,